tanpa izin suami, desya. Dubna na desya, desya raya. Meunyoe hana geulakée meu'ah, asoe nuraka. Nyang keunyoe huköm. Neuteurimong hana teurimong huköm nan, hana patéh na lom kitab keudroe. Nyang bék neukheun, nyang geutanyoe pih lakée idin, gobnyan geuteubiet Maghrib, beungoh singoh, Maghrib singoh geuwoe. Ah, meunyoe teukeudi meunyoe meunan protes bak Allah, yue peugét droe keu agam, lakoe beujeuet keu peurumoh. Ban balek huköm, bék taprotes. Dan bék lheueh neulakée idin, bék neujak hu-hu idin. Neulakée idin neupeugah neujak Samadiyah. Neulakée idin neupeugah neujak bak nujoh. Watée trok keunoe keudée, pajoh bakso, nyan cue idin. Watée woe u rumoh payah peugah, "Hai Abu, bunoe lôn ka kujak, hai ngeung, nyan nyoe ka kuwoe." Alhamdulillah. Tapi nyoe tamah idin lé awai pujoe. Putra, bunoe geurah, kupiôh idin bak keudée Bang Din, aku pajoh bakso di piôh. Neupeumeu'ah beuh, nyan wajéb peugah, nyan keujujuran. Bék tamong nuraka wailun. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban huköm ureueng inong kreueh su ngon lakoe, boh campli bak babah. Dan han item seumayang, Abiya, ikat bak peureudée pisang, boh umpung syeuruga. Meunyoe peurumoh han item seumayang lé lakoe, wajéb geupeuingat. Ét na geupeuingat, ét ukoran beutingat. Meunyoe teukeudi watée geupeuingat lé lakoe, hai ka, hai mai, hai ureueng inong lôn, neuseumayang. Iseuôt lé ureueng inong, bék na urosan lôn. Ikém nyang seumayang bék lé droe muma kupeugah kupeudeh. Nyan meunyoe ureueng inong ka iseuôt droeneuh, neuyue bak buet göt iseuôt, hana neubi nafakah, droeneuh hana desya. Hana neujok breueh, hana neujok péng neupeujra, beukeumah keudeh. Artinya lakoe nyoe hana desya. Meunyoe lakoe han geutem seumayang, biya bagi, bah meunan keudeh. Ah, meunyoe geutanyoe salah, hai geutanyoe salah geuti. Mah han geutanyoe lakoe hana seumayang. Anjir. Neuyue sekedar amar ma'ruf nahi mungkar, neuyue. Hai ah, kalian seumayang, ka seumayang gata ju. Hai lôn ka lheueh. Hai lôn that treuk. Hai peue that treuk deungon jeuem boh-boh ka. Ka beureh. That treuk seumayang lôn. Hai nyoe ka rab habéh nyata. Hana masalah, ku seumayang tiga keu Maghrib. Han geubeudah bak keudua nyan. Jeuet kheun barangkapeue, jeuet deuh, jeuet meuseudacok sikap, han tatem putrana ni, han tatem khadam ni. Anjir. Man geupeugah biya ureueng hana seumayang lagée bui beuki, ka geulakée bui, lagée-lagée bui ju keudeh. Man takhadam bui nyan, hai neukhadam ju pih bèk neukheun-kheun. Neukira ju alah kupeutimang bui siat. Bui keuramat. Nyan meunyoe neukheun barangkapeue desya nyan. Anjir kheun keu lakoe. Lakoe nyang hana seumayang, nyan geuh desya droe ngon Allah. Tanyoe ureueng inong jeuet tayue seulepas, sekedar lepas tanggong jawab, bèk hi geutanyoe ureueng peubiyeu ureueng peubuet maksiet seucara nyata. Tapi hai bang meutuwah, meunyoe droeneuh hana neuseumayang, nyan keuinan punca hana keubahgiaan donya dan akhirat. Kunci sukses bahagia dalam donya, ureueng lam rumoh nyang ka dewasa wajéb bèk geulawan Allah Taala. Han ék lom taseumayang, ada han ék tapaksa-paksa. Meunyoe teukeudi ka ék tajaga, tajaga, bèk lé tinggai. Nyan peurintah Allah Taala nyang lumboi that di antara lumboi that. Karena bukon tarkul ta'allum kabirah. Ureueng hana jak beuet desya rayeuk. Ureueng tinggai seumayang nyang pakriban. Nabi nyang peugah, "Man tarakatis sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Nabi ka lheueh geupeugah, "Beurangkasoe mantong umat lôn nyang han item seumayang seucara sengaja, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn ateueh nan Muhammad hana lôn tanggong jaweueb uroe kiamat umat nyang hana seumayang. Berarti Nabi han geutueng nyan. Meunyoe Nabi hana geutueng, ho dan jak. Ka. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara kamoe beuistiqamah lam dayah? Dan kiban cara kamoe beumeurumpok iéleumé beubeureukat? Akai beugöt. Ngat meurumpok iéleumé duek i dayah beutreb, khadam gurée beujroh, akai beugöt, taamai nyang ka tamita, nyang ka jeuet nyan taamalkan, dan beutatem bi keu gob. Han meurumpok iéleumé Allah, meunyoe tanyoe mantong tapeugah salah ngon Allah. Nabi ka lheueh neupeugah, kon han jeuet geutanyoe bak tajak beuet. Meunyoe ka tatem jak na harapan jeuet, ma han jeuet tagoe. Nabi neukheun, "Al-ilmu nurullah, la yahdi ila man asi." Ileumèe nyoe cahya Allah, han geubri ileumèe nyang beureukat keupada ureuëng nyang peubuet maksiet. Maksiet lam até, maksiet lahé, nyan han beureukat ileumèe nyang syara meutuah. Ha, jak aju ilèe. Bèk na daya beuet lhèe buleuen beusadub malém ngon Abuya. Boh pane mungken. Ha? Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn keuneuk tanyong, ureuëng kheun keu gob, tapi droe hana ithèe keuuntông kiban. That jai masalah di gampông nyoe gob. Lôn tanyong, Abiya, na ureuëng ikheun keu gob kan phon teuthot lam rukung, tapi jih droe hana ithèe keuuntông. Nyan keuh nyan ureuëng. Ha, ureuëng macam-macam bu. Na ureuëng model nyan, na ureuëng model jih, na ureuëng model nyoe, na ureuëng model jih. Man ék jeuet nyang geukheun keu gob barang gapeue? Han jeuet. Man ka geukheun bagi, tanyoe ureuëng keunong kheun tabalah. Nyang tabalah sama deungon gobnyan. Nabi ka lheueh geupeugah, "Ahsin ila man asauka." Ureuëng nyang peubuet brok keu gata, tapeubuet gét keu jih. Man ma-ma di dinak, tapi saka-saka di keu jih. Nyan Nabi peugah meunan. Nabi geuyue jok saka-saka ju keudeh keu jih. Terima kasih ka item kheun keu ma tanyoe. Ka ibi pahala. Oh, han ék keu lôn meunan. Meunyo han ék Nabi neupeugah, "Ahsin ila man asauka." Meunyo gata han ék tapubuet, han ék tapeubuet jroh keupada ureuëng nyang peubrok gata, maka bék tabalah ureuëng nyan deungon keujahatan. Ikheun keu geutanyoe, én seukeudar hana tabalah, taiem droe teuh, tasaba, tageusuek dada, nyan tanyoe ka geuanggab ureuëng gét dalam keuadaan hana tabalah deungon keujahatan. Nya, meunan. Ha, hai udeb lam donya nyoe si meunan. Ha, tanyoe ureuëng gét-gét si that le peue ipeugah. Ha, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Ha, mam tanyoe ka tapeugah droe teuh, taneuk peubuet-buet gét, bék tapeubungéh droe teuh. Ha, biasa mantong. Tapi ureuëng nyang peugah keu gob nyoe, mi hana geulakée meu'ah, maté hana seulamat iman. Nyan bahaya cit. Adak beurangkaban gobnyan geuibadat, tapi uroe malam gobnyan geupeugah keu gob, geupeusuna gob, nyan maté, nauzubillah, su'ul khatimah, nauzubillah. Beungéh that Allah keupada ureuëng nyang peuhanco udeb syedara. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, Abiya, meunyo suami tanyoe i Malaysia, keupeue? I Malaysia, Abiya, diselingkuh. Berarti pat kah Mariana? Hah? Diselingkuh. Nafakah hana geukirém keu geutanyoe. Inoe ka tadeungoe gobnyan ka geuseulingkuh ideh, Abiya. Kiban cara nyan, Abiya? Putra kiban cara? Hai gobnyan ka geuseulingkuh, ilôn kuseulingkuh cit. Kubalah gobnyan. Oh, santun, oh. Nah, nyoe na kemajuan, bila perlu tambah modal, eh. Kiban Nabi pun ada syarat, sabab ka lheueh talakée cre bak lakoe nyan keuhai cre-cre teuh. Kiban kujaweueb. Apa masalah? Peugah meumerdeka nanggroe, nyoe pat ureuëng makai lagée cre dulu. Lakoe hana ikirém nafakah, salah ih. Mai tanyoe inoe gampông deuk-deuk droe tabiya, na ureuëng agam laén sayang keu geutanyoe. Ka ibi jih jeuet tatueng, hai meunyo seudeukah lillah tatueng. Meunyo seudeukah, ha, kon lillah, meumasalah. Ha, meunyo teukeudi gobnyan ideh ka geumeucewek, tanyoe inoe tabalah aju gobnyan, ka geupeusaket até tanyoe, tapeusakét até gobnyan. Nyan hana geuyue meunan. Ka lheueh talakée cre ya biah geude. Ureuëng lakée cre bak lakoe seucara langsong, geupeugah lé Allah, meunyo hana ipeumeu'ah lé lakoe, uroe kiamat bék ilée tamong syeuruga, bék syeuruga hana meurumpok tamong. Bék syeuruga hana meurumpok jok. Bék lakée-lakée cre ngon. Mana lakoe geutan? Nyan até geuwoe ideh geupeugah hana péng. Teuka watée geuwoe malée, sabe-sabe geupeugah idrop. Ka neuwoe goe, ikirém. Nyan ka jeuet keu haba mangat bak awak woe Malaya. Meunoe bèk payah puwoe rukok dan hi. Idroe juga. Ikiri, padahai dikri. Hah? Na lakoe, hana geupeureumeun teupeu, watèe geuwoe nyan geuéh keudroe di rumoh. Tanyoe nyang mita uroe malam, aneuk bak tanyoe péng jajan, igat nyan tiba geutanyoe geulakèe. Kiban nyan dia. Hai buku kiban, nasabah. Hai nasabah, ada hai keu nasabah. Talakèe cre keudeh bèk, bèk le that pahala, neupeutimang ju lakoe nyang kana nyan. Mampu-o dan that biya, neukira ju neupeurara aneuk yatim piatu awai. Aneuk hana saboh na, ha? Ka geubri pahala lé Allah, ya bèk dawa-dawa, ha? Tiak taga udép lam donya nyoe, pudam dawa. Dan droeneuh lakoe nyang neujak u Malaya hana neukirém nafakah keu peurumoh, meunyoe peurumoh hai saba roh peubuet desya, nyan desya lakoe juga berganda-ganda. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meuseu péng bak bank na hareuem, Abiya? Hai péng bak bank iduek neugara keuneuk hareuem. Tapakèk keu beusini, Abiya. Oh, meunyoe tatu'oh cara cok kadang na hareuem. Artinya meunyoe tamutang tanpa bayaran bayar lebih, nyoe sama dengan hana peue-peue. Taangkat lé geutanyoe akad, akad kon akad bayeue leubeh, akad utang. Watèe taangkat sigoe akad. Toh peumutang péng 500 juta kubayeue lam masa 2 thôn. Padahai teuijok hana troh 500 juta. Tapi tanyoe takira 500. Meunyoe beutôi cara taangkat, nyan hana desya, geutanyoe peureulèe tajak beuet. Dan nyan roh dalam ileumèe fardhu ain. Peue sabab? Karena menyangkut dengan kehidupan hari-hari itu. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Meuseu kon, meuseu Abiya keu dakwah, nggak ada, kalau kita misalnya pigi dengar dakwah, tapi nggak ada izin sama suami, gimana itu, Pak Ustaz? Nyoe soe pertanyaan? Mana bahasa Indonesia? Auce. Kalau dalam mengikuti acara tausiah, adakala dakwah ataupun ceramah apapun namanya, kalau di tempat penyampaian dakwah di situ yang disampaikan ilmu fardhu ain semata-mata, maka tidak ada izin suami, tidak ada masalah, karena mencari ilmu fardhu ain wajib. Tetapi kalau yang tersampaikan di situ tidak ada ilmu fardhu ain, maka larangan suami itu mesti didengarkan. Tak boleh keluar untuk mencari ilmu yang di situ bukan ilmu fardhu ain. Tapi kalau yang disampaikan ilmu fardhu ain, untuk keluar tidak izin suami tetap dibolehkan, karena mencari hukum, mencari ilmu fardhu ain wajib, taat kepada suami juga wajib. Di saat kedua-duanya wajib, Allah memerintahkan, suami memberi larangan, yang mana yang kita dahulukan? Tetap didahulukan perintah Allah. Tidak ada istilah taat kepada makhluk, kepada manusia, kalau bertentangan dengan perintah Allah. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Meunyoe sidroe-droe ureuëng inong geutham lakoe teubiet-teubiet malam, jula-jula lom geuwoe, ya. Dalam posisi lingkungan pergaulan gobnyan nyang kureueng gét. Peue na desya teuh tatham. Di saat tatugur suami, Wodra. Ngon HP geutuléh han tateupeue baca. Meunyo ngon tulésan polpen sangka keumah teuh. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meuseu sidroe ureuëng inong geutham lakoe teubiet malam. Jula-jula geuwoe. Dalam posisi lingkungan pergaulan gobnyan ureuëng gét, peue na desya teuh. Di saat tatugur suami dan gobnyan, nyoe gobnyan, gobnyan toh kalau nyoe. Di saat tatugur suami dan gobnyan, peue na desya ureuëng inong nyan? Hom neuh. Nyang ka teuntée jak tham lakoe, jak bék jak keunoe, bék jak keudeh, nyan hana urusan ureuëng inong. Lakoe geuteubiet nyang linca ka geuteubiet, pajan geuwoe, nyan geuwoe, na mantong lakoe. Dan meunyoe teukeudi tanyoe umat Nabi Muhammad taseutôt lagée Siti Aisyah, tanyoe meunyoe ka lheueh woe lakoe jih. Duek nyan luwa preh lakoe. Man teungeut tabiya, meunyoe teungeut-teungeut sira duek inan. Siti Aisyah jameun geupreh Nabi woe, hai Nabi, woe seumeujid lakoe tanyoe pai woe. Pada teumpat lakoe pih. Tanyoe lakoe pih meurumpok bak Facebook uroe nyan. Hana teungeut teumalam, ka keu meukaleueng-kaleueng. Baru paket juga. Rasulullah kan woe seumeujid. Siti Aisyah hana éh ngon Nabi hana woe. Bék sampai Nabi neuhôi Siti Aisyah. Siti Aisyah na peundapat droeneuh. U luwa hana neuteubiet sabab hana ijin. Neuduek di dalam, pintoe hana neugunci, neumeusadeue bak pintoe. Watée neutulak pintoe lé Nabi, ngat jaga, ka jaga neumeunan neukira. Nabi pih sayang keu peurumoh neuh, hana jeuet tulak barangkaho. Paih neutulak, neukalon, meukalon, neujeungeuek dara sampéng. Ban neukalon lé Rasulullah, Siti Aisyah teungeut di likot pintoe. Mai Nabi kiban geucok keusimpulan, kon lagée lakoe tanyoe. Neubeudôh Nabi neuéh di luwa, neumeusadeue nibak pintoe. Teungoh beungoh suboh, até geubeudôh tiga mandua geuh, baru teuhah pintoe. Neutanyong lé Rasulullah, neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah, keupeue neuéh dalam?" "Hai kong, keupeue neuéh luwa?" "Hai lôn nyang droeneuh éh dalam likot pintoe." "Mai Rasulullah peugah na neuhôi." "Sayang lôn keu droeneuh, kareuna ka hék neupreh lôn ka teungeut neuh." "Mai ya Rasulullah, mai lôn sayang lôn keu droeneuh ka neuéh luwa." "Hana peue nyoe ka beungoh." Damai teungku Rasulullah ngon peurumoh ngon dawa-dawa. Nyai lakoe tanyoe iwoe jula-jula, pane iwoe hana tadune. Tatanyong meuseu Abiya jeuet. Bék hai jula-jula that woe. Keupeue woe jula-jula that? Na éh bak awak-awak bék sakét nyoe, nyang meuninggai droeneuh hana lakoe laén lôn lagée bangai droeneuh. Hai nyan lakoe carông hana meujaga jula-jula that. Tapeugah beugöt-göt teungku na hiburan dalam keuluwarga ka. Meunyoe teukeudi tatham ataupun tatham ureuëng laén nyang tukang jak cok-cok lakoe geutanyoe. Tapeugah bak ureuëng agam nyang cok-cok lakoe geutanyoe, "Hai, ikam nyang peureulée kacok kan, kacok-cok lakoe lôn. Kacok lakoe-lakoe droe keuh mantong. Hai kapeugah ureuëng laén, bèk kamé-mé lakoe lôn." Tatham ureuëng nyang meungon ngon lakoe tanyoe, tatham lakoe tanyoe. Meunyoe salah cara tham, teupreh até lakoe, teutap desya. Dan tanyoe lakoe pih bèk embong hana meu-o, ha? Bèk meu-ung ban ka jeuet lakoe. Meunyoe hana geutem ureuëng inong nyan, ngon soe tameukawén ngon buah. Bèk ban ka jeuet keu lakoe kaya ilanya aneuk gob nyan hanjeuet. Tanyoe pih nyang jeuet keu peurumoh, nyan lakoe geutanyoe nyan kan cara ma teuh. Meuh imé rumoh tanyoe ngat jadèh. Tetapi saling menghormati, saling menjaga. Bèk tapeurunoe ata hana göt dikeue aneuk, dikeue tetangga. Assalamualaikum, Abi, Abi. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Apabila kita berkurban, tapi hewan yang kita kurbankan cacat, tetapi kita tidak mengetahui bahwa hewan itu cacat, setelah beberapa tahun atau beberapa bulan kemudian baru kita tahu bahwa hewan itu tersebut cacat, bagaimana hukumnya, Abiya? Apa kita harus kembali menyembelih hewan kurban ataupun bagaimana? Na sidroe ureuëng geusie keureubeuen. Até keureubeuen nyang geusie nyan cacat, ma hana geuteupeue di teungoh geusie. 2 thon keumudian baru geuteupeue, soe peugah? Soe peugah? Leumo-leumo kabeh ureuëng pajoh ka meuninggai. Oh, meusie malam nyoe. Sehingga kan uroe nyoe keuneuk jaweueb, hana kudoa jaweueb. Kan pakai geuteupeue. Setelah beberapa tahun kemudian baru kita tahu hewan itu cacat. Soe peugah? Oh, meunoe. Na hai ureuëng peugah. Leumo lam kawa ramé-ramé, geucok saboh nyang ka jeuet sie keureubeuen. Rupanya salah saboh leumo nyang geucok nyan na cacat cék beu. Meuseu na leuparot bak kulét jih, ataupun na meuplah ôn punyueng beu, tapi hana putôh. Watèe lheueh geusie keureubeuen, ka trép keumudian geujak teubawa. Ban geungieng nyang meusie dua thon nyang ka u likot, leumo nyang teuplah ôn punyueng. Nyan ka kuteukeudi, soe peugah ho. Laén hana kunoe janji ngon meuteumé. Meunyoe cacat modern yang tidak menghancurkan, asoe hana weuek, hana yue asoe, hana cacat yang mengerikan, ataupun cacat yang menjijikkan, nyoe hana peue-peue cacat bacut-bacut taho. Sabab nyang cacat nyang han geutham adalah cacat yang membawai kepada cacat yang cacat jih nyan luar biasa dan deuh jih nyan hana sempurna, nyan han that. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Yang kamoe muliakan, pakiban solusi tapeunyatu até ngon pikiran dalam seumayang? Dalam kata laén, ngat khusyuk. Meunyoe peureulèe ngat khusyuk, bèk le that taseumiké keu donya. Inti hana khusyuk geupeugah lé Imam Ghazali kareuna pikiran tanyoe keu donya. Pajan khusyuk, inoe taboh donya, inoe khusyuk. Man kiban cara, paleng kureueng minimalkan kita sayang dan cinta terhadap hal duniawi. Makin minim ata nyan, makin mudah geutanyoe hadirkan khusyuk. Maknanya, kon hanjeuet mita donya. Donya tamita, kiban tamita tanyoe udép lam donya. Tapi, jangan sampai itu dunia terbawa di dalam jiwa. Cara tapike keudroe teuh lah. Peuleueh tabaca istighfar, peuleueh tabaca seulaweuet, beuna tateumeung seumayang, beuseuring tanyoe tajak-jak bak keubaikan, trép-trép khusyuk keudroe, insya Allah. Nyang bèk tapeugah, hai taseumayang, hana khusyuk lom. Geupeugah, "Hai Teungku, mita seumayang hana khusyuk, that raya desya." Jadi pakiban, ikei kupreh khusyuk ilèe. Nyan hana, hana kupreh. Mita seumayang dan mita khusyuk. Man geupeugah mita seumayang hana khusyuk, pih desya. Adak desya, desya hana khusyuk. Tapi, desya hana seumayang sama sekali nyan leubeh raya. Leubeh gèt taseumayang teupaksa, walaupun khusyuk geutanyoe gohlom nyata, daripada tajak duek tapreh khusyuk, hana taseumayang sama sekali. Oh watèe maté, ban saboh jeuet keu asoe nuraka. Wallahu a'lam. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، كافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والأولياء والصالحين والمؤمنين والمؤمنات المقربين، وإلى